Gwatcha hyn, iawn. Ie. Mae hynna yn wallgo. Felly, da ni'n mynd i ffindio'r para i gyd, a wedyn nawn ni ddewis y dethol nhw, iawn? Iawn, oce. Ble i ddechrau? Lle i ddechrau? Wel, chwarae. Bingo Sanau, ddydyn ni. Neu snap Sanau. A dwi'n mynd i ddysgu chdi hefyd, iawn, sut i blygu dy Sanau. Felly, ti'n rhoi dy hosan yn fflat. Flat. Ti'n rhoi'r hosan arall yn fflat hefyd. So, un o ben llall, ti'n plygu fod dair gwaith, fel la. A wedyn, rhoi fo fewn i'w gilydd. So, maen nhw'n fflat, na nhw gadw yn daclus i chdi. Ie. A maen nhw fedri di ffitio lot mwy mewn dror. Maen nhw'n daclus fel la. Fel parsel bach. Yndi. Enchilada bach. Yndi. A ti dal yn gallu gweld pa sanas ydyn nhw? Ie, ie. Dwyt. Ie. Reit, so un par, 500,000 i fynd. Ie, iawn. Holl liw fi nawr yw oren. Ie, a nes i just... Sa'n gwybod, popeth dwi'n pwri'n oren nawr. Dwi di, fel, seto ar lliwiau hydrefol, dwi'n meddwl. Arbennig. Arbennig, cadw. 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 Wyt ti'n gallu coelio bod chdi wedi mynd o 85 par o sana i 34? 34? Waw, o'n i ddim yn gwybod ni. A ti'n caru bob un par, ti wedi deud dy hun, maen nhw'n gyd yn greu chdi'n hapus. Dwi'n caru nhw, ie. Na, dwi'n hyn. Maen nhw'n lliwgar, so, ie. Dwi'n caru y rai sy'n gen i fan hyn. 3, 2, 1, go!